Posterettekanne, kutsutakse ka stendi ettekandeks, on ettekande vorm, mille puhul kogu uurimustööd puudutav info esitatakse postril ehk plakatil. Mõjus poster on iseseisev tervik, mille sõnum on selge ja läbimõeldud. Hea poster on haarav publiku jaoks, kuid toetab samal ajal ka sind kui esinejat. Postri sisu koostamisel on tähtis arvestada, et seda vaatavad enamasti inimesed, kes sinu uurimustööga tuttavad ei ole. Postriga tutvudes peab aga tekkima selge ülevaade sellest, mida sa uurisid. Pealkiri, mis köidab tähelepanu. Pealkirja valides ole täpne. Sõnasta pealkiri mõttega, et see jõuaks inimesteni, kes ei ole teemaga tuttavad. Kui sinu eesmärk on jõuda laiema auditooriumini, tasub kaaluda võimalikult lihtsa, lööva ja lühikeselt sõnastatud pealkirja kasutamist. Sissejuhatus või eesmärk. Siin osas anna lühiülevaade taustast ja töö eesmärgist ehk vastus küsimusele, miks oli sellist uuringut vaja teha. Ära põhjenda oma töö vajalikkust väitega, et sellist uurimust pole enne tehtud. See võib viia järelduseni, pole seni tehtud, järelikult pole oluline. Huvi tekitab see, kui selgitad uurimuse mõju kuulajale ja vaatajale. Meetod. Selgita lühidalt, mil viisil oma uurimuse läbi viisid. Tegid katseid või vaatlusi, korraldasid küsitluse, viisid läbi intervjuu. Vali välja ainult kõige tähtsamad osad, sest olulisem on see, mis tuleb välja sinu tulemustest ja järeldustest. Tulemused. Siin tuleb üldistatult välja tuua, mis sinu tööst selgus ja mis olid peamised uurimistulemused. Tulemusi on sageli mõistlik esitada visuaalse materjali abil, näiteks graafiliselt, et neid oleks lihtsam haarata. Tulemused võid esitada ka koos omapoolsete järeldustega. Pea meeles, tulemused on kõige olulisem osa sinu tööst ja sageli võtavad need ka postril kõige rohkem ruumi. Kokkuvõte. Siin too esile, mis on tehtud töö sõnum või uus teave, mis sinu uurimusest meelde peaks jääma. See sõnum peab olema lühike, aga lööv. Allikad ja kirjandus. Viimaks, eraldi osas too välja oma töö olulisemad allikad ning kasutatud kirjandus, millele sinu uurimus tugineb. On ka mõned lihtsad asjad, mida peab postri koostamisel silmas pidama. Liiga palju teksti, sellega sa kaotad inimesi ära, sest ta ei tea, kus alustada, kuhu edasi liikuda. Halb värvivalik või kirju taust, valesti valitud teksti suurus, joonised ja muu visuaalne materjal, mis ei kanna olulist infot. Kui poster on huvitav ja arusaadav vaataja jaoks ning samal ajal heaks abimeheks sulle sinu töö tutvustamisel, oledki valmis teinud hea postri.